DRC center o district disability certificate rwmani a office Khowai o bo kaisa khlaijakna wngthung, sudu Khowai ya, South Tripura o, Gumoti o, Unakoti o, bibinno jaga DDRC ni office khuluknani bagwi tini ang bono sai baikha je nwng omo ma khlai. Otherwise, chini oro kwbangma jara paralyzed borok rok, disabled borok rok, disability certificate manya wngwi tongo ebong pension bo manya borok. BPL ration card ni kok ang tini sakha je BPL ration card ni survey onek din dhore wngya. Kwbangma family tabukbo nasingwi tongo sorkarni BPL card buphuru mannai. Mono bo resurvey ni kok ang sakha. Quota thangya hai se. Agi block ni BDO rok every year BPL card, widow pension orthat bidoba bwrwi rokni, borokni pension, bura bwrwi chikni bhata, moni bagwi quota thango. Tabuk CDPO rok sao, BDO rok sao, taklaini bochoro, prai bochor paina wng tongkha, kuno quota thangya. Mono bo ang sakha, Mukhyamantri bo sao, bini secretary nungwi sao, abo ki thangya de? Tar mane Mukhyamantri nije siya. 30 ta doptor chalogo bo Mukhyamantri. 30 ta doptoro tamo samung tong, ek bektin pokkhe abo sombhob ya, ebong already I am drafting a letter. Tini ang letter draft khai tongo. Hasteni tamo hin hastephang, Rajyopal no hastephang, hastephang. Hastephano ang chithi rinai as a leader of opposition je doptor Mukhyamantri ni thani prai 34-35 ta doptor tongmani bagwi jonogon je bwswk khe bugilai ma tongkha. Ebong Mukhyamantri no hastepha poramorso rina wngthung je nini thani a 35 ta doptor no mochomwi ta toni di nwng. And that letter will be out. Tini at the end of the day, sarikni bisingo no Governor House a letter thangnai. Teibo ang sakha je Pradhan Mantri Awas Yojana, bishesh bhabe ADC elaka jara tongnai, gramin, Pradhan Mantri Awas Yojana bo kainwi tongo. Kaisa khe gramin, tei kaisa khe urban. Ang gramin ni kok no sakha. Urban o jebabe implement tongo, tangwi gramin o implement wngya? Tangwi quota rohorjakya? Tangwi chini nok tangnai rokni installment jorao habya? Bo sao sarbik babe ke abo wngo, in general da na bikkhipto babe? Ang sakha, protekta VC o jodi 70% borokni problem wngo hwnkhe, abo in general no wngo hwnwi nwng ma gosenai. Teibo sakha ang nwngjaknai twi ni bepar. Nini iron removal plant set up khlaiyani bagwi kwbangma deep tube well kaimani porebo pipe phatwi thangkha hai se iron jomokmani jomokmani. Borok twi nwngmaya iron bangmani bagwi, ri chum suimaya hai se, ri kuphur rok ri chagwi thango a kok rok sakha. Ebong ang onurodh khaikha nwng mukhyamantri hisabe sample case naharwi koyekta village committee o thangwi o deep tube well rok nwng berai naidi, nwng nuknai. Ang bono Khowai mohokuma o phainani bagwi bo amontron janokha. Buini aro thangmaya phano ontoto birodhi dolo netani constituency o phano phai nai phaidi, ang amontron janokha, nwng nuknai aro tam problem wngwi. Tarpore chini lamani, lama hamyani kok kha, World Bank finance khaio chini Tiprasa hamkraini bagwi. Kintu jebabe lama bachai khaijakha, 1.25 kilometer, 0.75 kilometer, 1.5 kilometer, choping chapang lamano simi engineer rok, executive engineer rok bachai khai World Bank ni project no byabohar khainani. Jekhane ani ADC bising Tipra bwlwng bai Tipra bwlwng thanan lama snam mankha mung hai. Ang tini bono kok sijai sakai. Karon Tiprasa rok ADC ni bisingo tongnai borok rokni tokhoni unnoti wngnai, jokhon chini para kami amchai Tipra bwlwng bai Tipra bwlwng chwng connect wnglai mannai. Aphuru se chini bo bebsa banijyo phainai lama gana gini. Ang bono sakha, "Eti ki bepar? Khowai theke Teliamura, Teliamura theke Agartala ma phai agi. Tabuk Hejamara twi, Sonkhola twi jodi lama wngya hwnkhe, chwng bwswk bosor guri ma phai." Tabukbo Tipra bwlwng twino shortcut lama snamnani teibo jaga tongphai. Mungia kamini borok bai Omtini borok jogajog khainani bagwi teibo shortcut lama snamnani jaga tongkho. Tengi bokti bogwi norok nukna chuak go tengi bokmani hai khe shortcut amtwi lama ma snam. Ambasa bai Khowai Tula Sikokno jukto khainani bagwi Mungia kami twi thangna nangya. Haswk twino lama phukmano. World Bank ni je 1300 koti takani golpo tini BJP sorkar oro je sai tongmani, ang a kokno sakha. Omo to chwng birodhi rokni consultation bo norok nahar mankha mu, kaham lama snam mankha mu hai. Kintu 1.25 kilometer, 0.75 kilometer lama snamwi engineer, contractor rok rang snamnani bagwi simi borok muchungma jaga project ri rohorkha. Nwng PWD ni montri, nwng oro achugwi nwng kuno siya hai. You come and see. Koita koita guruttopurno lama ADC bisingo World Bank ni a fund bai snamjaknai? Ang sakha oti sottor, te review khlai di. And in that review, if we the opposition MLAs, opposition leader hisabe jodi ani kuno montobyo rwna sujug tongo, you call me, I am always open for the discussion. Teibo settlement program, koti koti taka khoroch wngkha. Bru resettlement program ni bumungwi kwbangma contractor rok puisa snam kha. Tini Bru resettlement program o thangwi nai di. Nwngjakna twini babostha kwrwi, kaham khitai nok kwrwi, Bru resettlement camp o hapnani bagwi kaham kuno lama kwrwi. Ang nije naikha, ang tinta Bru resettlement center naikha hai se. Khasmai parani kok ang sai khwnarkha. Omorpurni Tirthomuk gana chwng hino Goron gwnang. Ap kamini resettlement program ni kok saka. Gondachhora bo ahino resettlement program, resettlement project cholio, ap parani bumung bo ang tini sai khwnarikha. Ultachhora. Omorok no ang saka je, don't sit in the AC room. Rajyoni kahamni bagwi, borokni kahamni bagwi ang nini nojoro tubu je o resettlement program no complete khlai di ebong kaham khe khlai di. More than 300 families takbo Mizoram ni phainai Bru resettlement program o borok bo khopjaknani kok, tabukbo borokno settlement rimaya kho, borokno bo dakti dakti resettlement rinani bagwi tini ang bono kok sakai. And Honorable CM ano ja saka, big review meeting bo khlainai, Chief Secretary tongnai, dorkare proyojone Leader of Opposition a meeting o phaide mano hwnwi bo ang saka, ang saka, I am here 24 hours, 365 days, any time, official, not personal, official program government ni bisingtwi jodi program khlaikha ang obossoi phainai ang saka. 3 number point ang tubukha TET 1, TET 2, STGT, STPGT, kwbangma post vacant. Omorokno jotto hodani bagwi, jotto community ni bagwi Tripura hasteni Reservation Act policy maniwi dakti dakti recruit khlainani a kokno ang sakai. And রাজ্যের সমস্ত বেকার অংশের মানুষের স্বার্থে মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীকে আমি বলেছি যে যাই পোস্ট ভ্যাকেন্ট আছে, এই পোস্টগুলো যেন তাড়াতাড়ি ফিল আপ করা হয়। Mono puron ma khe. Ebong ST reserve seats a jagwi tongo. ST rok bagwi kom seat phaio, vacancy bo kom advertisement khlaijago. O kok rokno bo ang tisai saka je 100ta chakri o chini manthai 31ta, ebong SC rokni 17ta, baki general rok bagwi tongo. Omono protyek recruitment advertisement o sothik bhabe karjokor ma khainai, kok sakha. JRBT ni borok rok prai somoino sao borok je, "আমাদের অবস্থা ভালো না, আমাদের দিকে তাকিয়ে দেখো।" Ang to khoroksa birodhi dolni representative bai. Sorkarno JRBT ni borok rok sio, chwng assembly bisingo JRBT ni kokno sakha, proshno ni bisingtwi, discussion ni bisingtwi, kintu kajta korbe ke? Samung to khainai mukhyamantri se khainai. Mukhyamantri no ang sakha tini, আমরা শুধু বলতেই পারি, আমরা আপনাদের জানাতে পারি, কিন্তু রিক্রুটমেন্টের যে কাজ, এটা সরকারকে করতে হবে। এবং সরকারের মহানায়ক কে? মুখ্যমন্ত্রী। Nwng mahanayok hisabe nwng siring tongkhai, bahai khe JRBT o porikha rwnai rok, rajyoni lokkho lokkho bekar, borok bahai khe chakri mannai? So, bo aro bo sakha যে আমি এটাকে নিয়ে আরো স্পিডি প্রসেসে রিক্রুটমেন্ট করা যায় কিনা ang chesta khainai. তো নজর রাখবেন, সবাই নজর রাখবেন, jotono nojor narwkdi. Media, politician, shasok birodhi, somosto rajyoni borok, bekar rok jotono nojor narwkdi mukhyamantri khe khlai khe khlai ya. Social pension ni kokno ang sakha. Itimodhye ang koyekta block o thangwi BDO, DCM, engineer jono twi review, continuous review process choli tongo. Agami 16 tarikh bo tei duita village committee no twi review ebong samung naijaknai sorkarni. This is a continuous process, right? Puja, Durga Puja wngmani ageno onek review khlainani roster ang swnamkha, video rok janokjakha. You can enquire about it. Tulasigok BDO, Mungia kamini BDO rokno janokjak hai. Ebong roster onujai ang je roster swnammani, aboni mutabek agami 16 tarikh bo tei duita VC ni review phai tongo. Ar review rogo nukjakha disability detection khlainani bagwi jara pongu borok rok, borok social pension mano. Agartala o tongwi DDRC, ang bwskango joto borokno twi jokhon, joto language ni media rok twi jokhon kok saphuru ang sakha je Agartala achugwi bahai khai Khowai Bidyabil, Sikaribari, Pholkabari hai haswk sakani borok rokno oro disability certificate rwnai no. Jug poriborton wngkha, decentralization ni dorkar. আজকেও আমি।